Дзӕуджыхъӕуы уыд ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс «Сывӕллӕтты фӕндаггон змӕлды фӕткыл хуыздӕр ахуыргӕнӕг», зӕгъгӕ. Сӕ хӕстӕ ахсджиаг уыдысты. Рӕзгӕ фӕлтӕр арӕх нӕ фӕзонынц фӕндаджы сӕрты хизыны домӕнтӕ. Ахуыргӕнджыты хӕс та сын у уый бацамонын. Конкурсы регионалон къӕпхӕны равзардзысты, хуыздӕрӕй чи ӕххӕст кӕны, ахӕм специалистты. Мадзал сбастой фӕндаггон змӕлды ӕвзонг инспекторты къордты 46 азимӕ. Конкурсы сӕйраг хӕс у ахуыргӕнджыты куысты фӕтк ӕмӕ фӕлтӕрддзинад сбӕрӕг кӕнын. Ерысты программӕйы ис цыппар къӕпхӕны. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фӕндаггон фыдбылызтӕ афтид хистӕрты нӕ хъыгдарынц, фӕлӕ ма дзы бахауынц нӕ кӕстӕр фӕлтӕры дӕр. Нӕ фӕндӕгтыл ӕрвылаз алы хатт дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц фӕндаггон фыдбылызтӕ, кӕцыты фӕмард вӕййынц сабитӕ, гыццыл сывӕллӕттӕ. Цӕмӕй уыцы фыдбылызтӕ къаддӕр кӕной, уый тыххӕй скъолаты, республикӕйы алы скъолайы дӕр ӕрцыдис отрядтӕ, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц фӕндаггон нысантыл. Стод алы скъолайы дӕр ис ахуыргӕнӕг, кӕцы йӕ кӕстӕр фӕлтӕры ахуыр кӕны канд фӕндагон нысантыл нӕ, фӕлӕ ма сын амоны фӕндагыл куыд раст бацӕуын хъӕуы, сывӕллоны машинӕйыл куыд ласын хъӕуы, фӕндагыл йӕхи куыд дарын хъӕуы ӕмӕ алцыппӕттӕ.